Үтүө күн буоллун. Трамп обургу ханаата саха дьахтарынааҕар эрэ аҕыйахта уларыйар диэн ааспыкка эппитим. Орунуттан оһоҕор диэри бу биһи дьахтарбыт ханаата хэттэтэ уларыйар диэн өс хоһооно баар. Баҕар күҥҥэ дьах олоххо ити үчүгэй буолуо, хаста барыйааны тэҥҥэ уоттууллара, олорон политикаҕа итинник хатаммат. Киһибит ааспыт нэдиэлэҕэ бу Украина Европа көмөтүнэн сирин барытын төттөрү ылыан сөп диэн турда. Бу экономикабыт олох биһиэнэ эстэн эрэр үһү. Онон Зеленскэй өссө даҕаны киирсиэ үһү. Трамп ханаата уларыйарыгар хоонньугар сытар холоонноох доҕоро Мелания биир курдук хипсийэр дииллэр. Аны ааспыкка Трамп бу Улуу Британияҕа бара сылдьан анарааҥҥы хоруол эмиэ тугу эрэ кикпит дииллэр. Аны туран Зеленскэй бара сылдьыбытын билэҕит, бу киһи эмиэ араас хаартаны көрдөрө-көрдөрө туора кэпсээбитэ буолуо. Бу дьон уу иһэ-иһэ хайҕаатахха Америка президенэ санаатын уларытар тоҕоостоох диэн өйдөөтүлэр, уол мааһын таптылар. Онтон сорох экспердэрбит бу Трамп тиһэх тылларыттан Европа сорох чунуобунньуктара дьиксиммиттэрин туһунан суруйбуттар. Ол Америка иирсээнтэн туоруом диэтэ диэбиттэр, бэйэҕит дьэ киирсиҥ, дьэ хайдах буоларгытын көрүөхпүт диэн Трамп таайтаран эттэ быһыылаах диэннэр таайа сатаабыттар. Чахчыта Украина билиҥҥи туругунан 2022 сыллааҕы кырныыссаҕа буолуох быйылгы да иһирин төттөрөлөрө хаарбах. Онон Трамп ити этиитин кэпсэтиигэ туттуллар ылбат биэрбэт буолуу диэн ылыныахха сөп. Нуучча эттэххэ, стратегическая двусмысленность дииллэр, сахалыы эттэххэ, иҥэ-дьаҥа биллибэт буолуу диэн буолар. Холобура, ити Эстония кыраныыссатыгар бу Калининградтан тахсыбыт сөмөлүөттэрбит алҕас таарыйдылар диэннэр Европалар айманыы бөҕө буоллулар. Аныгыскыга итинник балаһыанньаҕа суулларабыт дуу, суох дуу диэн толкуйга түстүлэр. Сорохтор кэннэ кээнчэ да буоллун диэн баран бу хампы ытыахха диэн этиилэрин киллэрэр буоллахтарына, сорохтор бээ тохтооҥ ыйытан баран эҥин диэннэр этинэллэр. Холобур, НАТО тойоно өрүүттэ. Манна диэн эттэххэ ити Польшаҕа кимиэнэ буолара биллибэт беспилотниктар онно тиийбиттэрэ уонна Дания аэропордун үрдүнэн көппүттэрэ биһиэхэ хайдаара табыгастаах диэххэ сөп. Били халлааны көмүскүүр хэптэрин Украинаҕа тута утаарбаккалар бэйэлэригэр хаалларыахтара, ол иһин этэбин. Түмүктээтэххэ ити Трамп тиһэх этиитин бу кэпсэтиигэ ыгыы-түүрүү курдук ылыныахха сөп. Маны CNN даҕаны бигэргэтэр инникчэ ыстатыйа таһаарбыттар. Эйэлэспэт буоллаххытына сэрии сэбин биэриэм диэн Россияны куттуур. Уонна били эбии түһээн пошлина киллэриэм диэн ыган көрбүтэ даҕаны ол кыаллыбата. Кытай, Индия даҕаны батыннылар. Син биир бу ыаллыы Россияттан биһиги аһыы аһаан-таҥнан олоруохпут диэннэр бу дьоннор аккаастаннылар. Оннооҕор Европа Россияттан бу ньиэбиттэн гааһыттан билиҥҥитэ аккаастанар кыаҕа суох. Ол атаммакка ити Америкалар билиҥҥитэ байыаннай хутуруктарын көрдөттөөн эрэллэр. Вице-президеннэрэ Венс эппитинэн Зеленскэй чахчы бу Томагавк диэн ыраах тэбэр аракыаталары көрдөөбүт эбит. Хэрииһэбигэр Украина 90-тан тахса миллиард сыаналаах хэрииһэбин көрдөөн хайаапка түһэрбит диэн суруйаллар. Ол да буоллар, бу ардыбыт төһө да аттар, кэпсэтии бара турар быһыылаах, Лукашенко кэлэн барда, анарааттан туох эрэ илдьит аҕалбыт буолуохтаах. Онон дьэ балаһыанньаны салгыы билэн-көрөн иһиэхпит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.